Nyob zoo na, hmo no peb yawg mob mob ces peb tuaj nram mom no na, tuaj saib peb yawg na. Peb yawg mob mob plab tsis zoo ces nyob hauv hoob ICU xwb tam sim no na. Tam sim no yuav tuaj nram hoob mom no na, kuv mam li coj nej mus saib seb zoo li cas. Tam no peb yawg mob heev li na, peb tuaj tag nrho nram no peb tuaj saib peb yawg na. Cov no ces nram hoob mom na. Cov no cov hoob neeg pw, cov neeg mob pw na. Tam sim no twb yog sij hawm yuav txog 11 moos na, 10 moos tawm na yom. Ces coj nej los saib qhov tom no na, tom no ces yog cov neeg tuaj saib cov neeg mob ces los zaum qhov no tos na, thiaj ua no rau pem na yom. Cov coob tom no ces yog cov neeg mob cov xeeb ze thiaj tuaj nyob. Cov nyob no ces yog cov hlob kuv pog thiab txiv ntxawm thiab kuv pog lawm na, cov yawg laus thiab yom. No yog kuv me lawm, peb sawv daws tuaj nyob no, peb tuaj saib peb yawg na. Peb yawg pw rau sab puag tid lawm, pliag kuv mam coj nej mus saib yom. Tuaj nyob lig lig sab sab ces pw thiab zaum pawg lug li no, sib tham li no los xwb na. Lub neej nyob hoo mom mas tsis xav nyob kiag los cas pem hais tias tus neeg mob ces yuav tau sib pab tuaj nyob saib nyob zov yom. Ntawm no yog hoob kuv yawg pw na, hauv no yog kuv pog thiab tus phauj thiab kuv me lawm na, tseem nyob nrog kuv yawg nyob hauv na. Lawv tsis pub neeg coob coob nkag mus nyob hauv ces kuv nyob rau no thaij xwb. Tab sis kuv mam li sim nkag mus hauv, tam sim no cov pheb mom tsis nyob na yom, mam nkag mus thaij rau nej saib thiab. No na, kuv yawg ces mob mob tsis muaj zog li pw no ces yeej mob tas zog na, mob plab heev na. Pw li no xwb na, yuag yuag tas zog na. Mob plab thaum mob heev tuaj ces yeej ntsub yuav xwb yom, huam siav yuav xwb na. Tuaj zov li no tag hnub tag hmo xwb na. Mob li no mas txom nyem kawg na. Pw li cas los tsis zoo pw na, mob no mob sawv plab thiab mob rau plab ces mob tas zog na, lawv muab zuaj tas li thiaj li na. Yeej sawv tsis tau na no na. Noj mov los yus pub thiab, ob hnub peb hnub no ces yeej tsis thaij nas li na. Yeej tsis tawm rooj li, yeej pw no tas li xwb ces ua rau plab nruj tas zog li na. Mob no meej txom kawg nkaus li na. Koj hais lus na pog. Hais lus. Hais cas no? Ua hnub no kuv tus thaub yog Paj Cai os, tsis zoo neej na, es wb tuaj pw hoo maum los dab laug thiab seb nej pom pom, nyob hoob rau ua xij, hoob ICU xwb os, ICU xwb os, dab laug thiab niam dab laug thiab Tsav Yeej thiab dab laug Tsav Yeej dab Nyiaj Thoob, niam dab Nyiaj Thoob nej sawv daws seb nej pom pom. Es hnub no ces thaub tsis zoo neej heev heev, peb tuaj nyob hoob ICU nawb, es kuv qhia neb rau nej os. Dab laug thiab niam dab laug seb nej puas pom thiab, niam tais Ntxoov Xab, txiv laus Ntxoov Xab, seb nej puas pom nawb, pom nej nrog kuv hlub kuv tus thaub thiab os. Nws tsis zoo neej li, mob mob tag zog, lawv muab xa rau hoob ICU no lawm nawb. Peb tseem zov zov qhia rau nej paub, nej ho hu los nrog kuv tham nawb. Tsom lub npoo npoo npuas, koj hais li no, yog li no. Thiab kuv mam li ua kaw rau thiaj li ntawd zoo. Ntawm no ces cov hoob cov neeg mob pw, cov phais plab phais ub phais no thiab cov mob hnyav hnyav ces lawv los pw rau sab no na, no hoob ICU hu tias hoob mos lab xum no na yom. Ces cov neeg cov txheeb ze tej mas tuaj saib ib ob leeg nrog tus mob nyob hauv na, cov coob ces nyob nraum tod.